Recibimos a una invitada que ya ustedes la han visto aquí en el Open Mic antes. La lluvia corre por estos micrófonos porque está Lluvia Correa con nosotros. Lo que ponnos a mojarnos. Ey, de vuelta. Mójanos, Lluvia. La Golden. Voy a empezar por decir Golden, a todos los tigres que me tiraron por DM preguntándome por el Jetta. Yo salí del Jetta ya. Ya. Ya Tira se algo me más quedó el amplio. Pero no de lo que estaba en el baúl, no te No, preocupes. no, lo que estaba en el baúl está en una caja de seguridad. No, Lluvia, ¿y qué tú tienes ahora? Del que No, tú no no, has todavía- salido es del Señora, pero- molleto. No, no. Ese No he no. salido de ninguno de esos tigres que tengo ahí guardados en esa Ahora, gaveta. ¿Tiene una station tú ahora? ¿O una, No, cómo se llama la que? Tiene una van blanca ahí. Ah, ahora. una van. Es que Tiene una no van tiene. blanca. Estamos No, en blanca. proceso de está alimentar chulo. la bóveda. De esa que abren de Una lado, cosita. Ey, de las que ven de lado, sí. Son buenas. Sí, son sí. buenas, son buenas para los. Si sigue Están de experimentando. moda ahora. No, hay que alimentar la bóveda. Mientras Pa- tanto, Para Uber Pérez. meter a la Lluvia. van. La Sí, van. pero no me gustó porque los otros días, tú sabes que cuando uno está solo, Satanás hace hora extra. Claro. Está buena. Claro, a mí Cuando estás solo, Satanás me hace hora tocó ahí. un chofer. O sea, que Satanás yo- te espera. Di que, yo ¿Un dije, chofer? Oh, O sea, un que- chofer de taxi que estaba, era para comérselo ahí mismo. Yo dije, Era ay, Uber. serio? Era yo decía, Uber. ay, Dios mío, que no me cobre. Era Uber el chofer. Depende, ¿qué Sí, era? sí. Sí, Uber. Uber. Ahora- Era Uber, estaba bueno. Era No, porque chamo. sí. No, estaba bueno. Era chamo, no, era no chamo. era chamo, no era No era chamo. chamo. No, no era chamo. Era Uber, ya confirmaste Era que era Uber. Uber, ok. era Porque si Uber. es Didi no hay nada que buscar. No, yo no Y si era voy. driver, Sí, te oye. comía a ti. Ahora, si ahora. el driver, tírate por la ventana. Ahora. No, También. No, pero él iba hablando con una muchachona ahí todo el camino. Ay, tú celosa. Y él sacó un snack de que, ¿Qué? ¿qué quiere? Como un aperitivo. Oh, wow. Una Y viene y chuchería, me una dice chuchería, de que- una chuchería. Y viene y me dice de que tú quieres. Yo le dije, pero no des. Yo quiero de otro. Ahora. Yo quiero plátano, no platanitos. Pero Señores, sacaste los bolsillos, pero no eso. Lluvia vive en Santo Domingo Ajá. Este. O sea, tú dices de que si no te cobraba, como que si había un intercambio, tú lo dices como que era justo. No, habría sido justo tampoco. Pero No, es que, no, es que, no. si- es que perdón, por yo llevo, es un taxi que te cobre Dime. eso, de que si al final no te puede cobrar efectivo, o sea, de Ey. que tú le puedes dar algo, pero te No. falta. Ey. Tú estabas de este lado. Tú estabas de este lado. Oye, Lluvia. desde aquí Te pasa digo Santo que, Domingo mira, Este. te digo que Satanás hace hora extra, pues tú sabes que yo soy experta en relaciones fallidas. Claro. Yo sé todo lo que hay que hacer para que un hombre me deje. Dale. Claro. Y tú sabes que después de los divorcios, Satanás te asigna un gato. Claro. Tú no puedes tener perro después de eso. Yo estoy ahí esperando que el tigre hable, porque eso es lo que yo quiero, que él hable, pero él va hablando por teléfono. Con su muchachón. Claro, cuando ya yo le voy a pagar, yo saco un paquete Una manilla. para que él vea que yo Que le tú eres puedo pagar. solvente. Que tú eres Que tú solvente. andas con lo tuyo. Y todos los billetes de A20 que han estado por ahí, tú los has No, guardado. claro, le digo, mira, toma. Y cuando él El tipo de que, wow, toma tú el trabajas en dinero, GoWarby, wow, no, ¿cuánto cuando él cuarto? toma el dinero me dice de que, no, pues ya tú sabes, digo, conchale. ¿Qué es lo que yo sé? Y cuando viene y me devuelve, digo, pero en serio, que me va a devolver. Tú no querías que te devolviera. No. tú No, yo no quería yo quería Tú sabes seguir, que- tú que- no, oye. quédate Entonces con la luego propina. me pasa el celular y me dice, anótame tu número. Ah, ok. Ah, pero es así. Él te dijo, dame tu número. Para futuros servicios, Claro, ¿no? para Claro. futuros servicios, porque obviamente Ya tú estabas no casi necesita transporte. reportándolo como ladrón por la pena de Uber. Claro que sí, Puede dándole ser. una estrella. A mí me extrañó mucho que fuera Uber y que no fuera venezolano. Y que tuviese bueno también. No, como él tú estaba dices. bueno, criollo, él estaba bueno. Tú sabes que me han pasado ciertas cosas Pero al saliendo final, con mejor, personas. espérate, no termina así, espérate. Al final, ¿en qué terminó la historia? Sí. No, Sí, porque llevaste Porque para tú que. estás- Mira, amores. Pues ella lo dejó así Pero como que que... eso fuera el viaje, o sea, que tú quieres saber más. Que si yo Eso no, después. pero Se no, nota. después Sí, por yo he favor. solicitado otro servicio. El, Ok, el ya. capítulo de Philson, No, y acábalo. le di sus 5 estrellas también, Lluvia. porque se lo Ya. merece. Le di tres estrellitas, Y le di por- tres y- estrellitas. No, y por la estrella le dio Le también. dieron la estrellita, está bien, está bien. Lluvia, lo que Está se bien. nota es que él debe ese carro todavía. Porque si ese hombre estaba enfocado en trabajo con llevarte a Santo Domingo Este, tú ibas a Santo Domingo Este con él allá y tú allá le probabas con una prima, hacían un trío y ambas, y tú y la prima entregaban lo que tienen que entregar. Rápido. Y tú le quedabas debiendo todavía. Sí, Le quedaban debiendo ¿Un viaje todavía. a Santo Domingo Este? Tú estás Ay, Dios loca. mío, O sea que no Dios se mío. paga un viaje a Santo Domingo Este Loco. con carne. Se paga. Claro pero que sí, no una claro sola que vez. sí. Hay que entregar claro muchas que sí. veces. ¿Por No, un viaje? Loco. Miguel, pero ¿cuánto cuesta un Yo viaje soy para de aquel allá. lado? Yo soy quieres. de Pero espérate, allá. Lluvia. Lluvia, ¿cuánto cuesta Tú un te viaje terminaste de allá? casando. Yo soy de allá. Dependiendo del tránsito. Dime, información que dime si no es estamos caro. Dime si no es caro. Estamos sacando información. Dependiendo Es del caro. tránsito. Depende de la hora. Como entre 300 o 500 pesos, dependiendo de la hora y del tránsito. Pero el lío no es, Y el del lío no día y es del eso. año. El problema no es el viaje para allá. El lío es la decepción de tú venir de allá para acá. Cuando Sin tú vienes nada. con la nuca ligera, tú sabes que tú no vienes igual que como tú arrancaste para allá. nuca no, ligera. no. Dije Wow, qué fino ese Dije con la muchacho. nuca ligera. Claro, cuando tú vienes como un colín, ¿Cómo la nuca ligera? No, ¿Qué? Tradúceme eso. No, en- Por Cuando tú favor, Pío, que no estamos entendiendo. cuando tú vienes como un colín.
Oh, vaciado. sí, Vaciado. ajá. Que el colín tú lo vacias para que corte más. un paréntesis, Liliana. un paréntesis Cuando ahí. estás deslactosado. Exactamente. No, porque tú vas con todo el paréntesis. ritmo del mundo, pero cuando tú acabas de allá y ahora cuando ese Tío. viaje de allá para acá y tú así Un mueres. paréntesis, Oye, no, un que yo paréntesis. estaba como el eslogan de Little Caesars. ¿Cómo? Ay, Dios mío. Hot and ready. Oye, un paréntesis ahí, que las mujeres no saben el dolor que nos provoca Y en que el sale por corazón. 300 Óyeme, si las mujeres supieran. ¿Qué pasa? Por 2.99. No, Por que no es lo 2.99. mismo. Ay, Dios, había que batearlo. Está Oye, bien, está bien, Y te está bien. parten 8 pedazos. Claro, claro que Oye. sí. Oye, pero que lo fuerte de eso es que cada vez que yo salgo, como que siempre me pasa una vuelta. Y gracias a Dios, porque tú sabes que uno vive de esto. Claro. Entonces, tú sabes que una vez se me acercó alguien por DM, un ex merenguero de aquí del país. ¿Qué? Y se deja de ser merenguero. Ex merenguero ya no, porque ya está abatido. Eso es como dejar de ser gay. Oye, Ahora, un me día invitó que a se salir, me invitó a salir. Yo tengo trabajo de oficina. Si ustedes ven, yo siempre ando con una laptop, que si yo qué, Siempre que tú esto, andas en esa siempre vuelta, estoy sí. trabajando. Cuéntanos. Sí, Pues cuando yo voy Estuvo saliendo lindo. de la oficina, que él me dice que me invita a salir, yo le digo que sí, ok. Tú dices, claro, Moreno no hay Negrón, vamos a darle, problema. Moreno Negrón. No hay problema, no tires línea que por ahí no va. Ajá, ok. No, Tú él- sabes- él tira línea, no te él tira línea preocupes. que por ahí no va. Tú sabes que él llegó en un motor. Ey. No tiene nada de malo. Pero un No tiene motor nada de malo. eléctrico. pero, No, espera, pero- espera, Según espera. una Harley Davidson. Tito Swing, No, no, no. abusador, Tito Swing. Tito Swing, Pero abusador. Espera. no fue un motor cualquiera, o sea, un motor de Una esos moto, acrobáticos. que no es lo mismo, una Pero moto y un está motor. bien, pero avísame. Espérate, Espérate, él llegó en un enduro. Pero avísame. No, él llegó a un pedidos ya. Como que acrobático. No, no, es que no sé cómo se llama. Una yo no sé. motora, More, una motora. Un motor de esos que... Un saltamonte. Eso. Un saltamonte. Y tú andabas en vestido Crow, seguro. Un crow, crow, un así que se crow. llama. Un motocross. Ajá, un Un cross sin doblete. Sin doblete. Y tú llegaste con él y tú estabas en. En vestido En está vestido. con una laptop, 2 celulares en la mano y ya tú sabes. Y fácilmente sin panty. Entonces viene y me dice, no, pío, había. Había uno. Había en la Cuando maleta. digo, bueno, nada, porque qué importa. O sea, yo me subo, pero él debió de avisarme. Es Así verdad. por lo menos yo me pongo otro tipo de vestimenta. Claro. Tú no sabes que yo me monto en el asunto. Él coge la laptop, se la pone aquí delante. Pero me dijo, ¿para dónde vamos? Le digo, te vamos para pasa una la plaza. caja de Uber Eats. Espérate, vamos para una plaza. Cuando él arranca, yo no sabía que esa vibración daba ahí. Toma, ¿Qué? cela. Ahí. Taque, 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 Pero taque. Claro, antes de ese- llegar al sitio, ya yo había Lluvia. llegado 8 veces. ¡Lluvia! Bárbara, lluvia. Había otra lluvia. No, Porque- pero- pero que esa vibración está ahí. Pero ese ahí. motor estaba Oh. desajustado también. Sí, porque- yo- Era mira. una pregunta. ¿Era coreano el motor? Coño, No, porque- yo no sé, mira, yo lo apretaba a él y él nada más me decía, yo sé, tranquila. Entonces, yo me sentaba ahí también. Me han llevado ahí hasta... La marca. Por Honda, eso ¿verdad fue que sí? lo compré, porque era un paseo. No ¿Viste la marca? ¿Por qué Honda? ¿Para mí qué Honda? Hay que ver cuál de los dos Honda. O Yamaha. O Yamaha. Ella maja. Ella maja. Mazda. Ella maja. Tú sabes que a mí, yo sé eso, lluvia, porque mi padre tenía un motor cuando yo era niño y la familia entera nos llevaba en el motor. O sea, mami iba atrás con mi hermanita, papi me sentaba adelante en el tanque. Ay, mi madre. Mira, sentado. Y yo engrampaba donde va Pero a ti el no- tapón de la a ti no te gasolina. volvió a salir un pelo No, en no, el culo. cuando papi iba a echar gasolina, él agarraba y me desenrocaba mierda. Me levantaba y echaba en la gasolina. Por eso tuve que yo tengo la forma atrás de un... Wow, ahí mismo, Sí. de rosca. de rosca. Abres hasta con Oye, llave. pero yo te digo, como que se han acumulado tantas situaciones que me han motivado a hablar de esto. Hubo otra ocasión que una persona me invitó a salir y obviamente fue algo como de ya para allá, no me preparó. Por ejemplo, si tú sabes que tú vas a salir con alguien, tú te preparas, tú haces Le una dice cita, para dónde tú te das tu cosita, Te porque tú, preparas. no sabes, porque tú no sabes cómo tú vas a terminar tu noche, ¿tú me entiendes? Claro. Porque hay que Claro, ser realista. claro, porque es mejor estar preparado y decir que no. Que A querer decir que sí y te diga, ¡Juey! Con compañía. No, porque no, es que no es lo mismo. Sí, que está así. Porque no es ¿Tú lo me mismo que te entiendes? encuentres. Sí, porque Diablo, espérate. Espérate que te voy a decir eso. No es lo mismo que te dejen con el moño hecho a que tú tengas hecho un moño. No, mi Entonces, amor, imposible. Entonces yo me estoy preparando para mi cita porque yo sé que voy a salir con Eso no es alguien nada, que- quizás vamos a ¿tú hacer me trenza entiendes? ya. No, pero tranquilo, yo pongo mi cosita, ¿tú me entiendes? Selecciono bien lo que me voy a poner, desde la ropa interior, todo. Digo, concha, déjame cenar, porque a ningún hombre le gusta que ninguna mujer coma como una barraca en la primera cita. ¿A nadie le gusta eso? No, no. A mí no me importa. Yo- A mí no me importa. Lo que pasa es que es majá después de alto. Exactamente. Majá Ese después de es el alto es problema. complicado. Lo que Se pasa pone es que aragán, hemos, ese es el hemos hablado problema. de eso, es que deja una mala impresión de inseguridad Es después verdad, de... es Pues, verdad. si tú te hartas, tú dices, y con toda esa comida le vamos a dar. No, no. Ajá, eso Algo- sí. algo puede salir por ahí. Pero que ella coma mucho, no, no es lo No, que pero que importa. no es- Exacto. Yo te saco los gases. importa, pero después, pero no la primera cita. Yo pelo par de plátano.
salami, Claro, A mí que no me o sea, maren, que me voy a comer una ensalada. Digo, No, cómase su no. hamburguer. En la primera Cómase que lo su ves. hamburguer. De mi casa yo salgo come empanada, con come mía. empanada, Yo no jáltate. salgo de que con hambre de Porque mi que es casa, un de que para engaño. salir con hombres. Porque yo- Jamás. Lo que pasa es que- Jamás. Yo salgo con mi estómago lleno. Y si me quiero dar mi traguito, Con zapata hecha. si me quiero dar mi traguito, yo tengo un código para pedir algo del colmado. ¿Cuál es el código? Oh, yo pido una cerveza y una rasuradora. Me llegan 3 cervezas y me dice, vecina, no la pague. El diablo. Ah, pero El diablo. el truqueado que lo tienes tú eso. Mierda. Ese ni que suelte. ¿no? Yo no tengo problema con que tú la primera cita comas o te jalte lo que tú quieras o que tú te llenas, porque recuerda que conmigo no va a haber una segunda. Ah, ¿cómo? ¿Y por qué? Yo saco los gases en la primera y bye bye. Oh, diablo. es un hit and run. Te di, te fuiste. Ya la segunda ya. Cónchale, Así No, como porque es que no funciona, me gusta perder la mitad. Entonces, cuando una mujer, si tú no quieres una mujer, no le des más de 2 veces. Porque se enamora. No te gusta Siempre y cuando- perder. Es que siempre se y cuando- enamora. Siempre y cuando no sea sanjuanera o sea San Juan, Es- te pone a sacar cuenta en el aire. ¿oíste? A mí, mami de San Juan, amores. Ah. Esos jugos de cereza, yo te impuesto a tomármelo. Eso es jugo de feria femenina, te lo bebe Esos como refrescos sana. rojos que vienen ligados con. Ya yo te impuesto a eso. Con eso me crían a mí de niño. Ese era lo que estaba Pero oyendo, es inmune este Oh, muchacho. oye. Por eso que es inamarrable. En mi casa siempre hay un galón de miel de bruja. Ay, Dios mío. Para entrenar, Señores, el hombre Con eso que le llega. hacen juegue bucal. Señores, el hombre llega ensacado ahí en su jipetón. Vamos a un sitio ahí. Él me dijo que tenía que cambiar un cheque. Y llega ensacado. Oye, Llega ensacado. con gemelo y toda la vaina. El Una diablo. vaina Otro así. flow, Yo, bro, llegó con gemelo. Sí, llega con Fíjate, flow. esta vuelta. Llega con Oye, gemelo, un flow diferente. Fuimos a un autobanco, él Bueno, cambió exacto. un dinero. Porque no es lo mismo llegar con gemelo en la mano que con 2 muchachos. Con los gemelos. Oye, él Quiere, ¿no? sacó mucho dinero Ujú. y me lo pone en los pies. Ey. Uy. Y viene y me dice... Para desbloqueártelo era. Espérate. Diablo, ¿verdad? Espérate. Viene y me dice di que no, tú puedes tomar lo que tú quieras de ahí. Ya desde ahí yo voy que ya. Porque Claro. yo digo, vea, acá ¿Por hay qué? este tipo. Claro, porque no. como tú me estás Di- diciendo, ¿Es yo un le giro más insulto? rápido. ¿Y este tipo? Yo le giro más rápido a un hombre porque me guste y no porque intente comprarlo. Pero es verdad, No, amor. Es eso verdad. no. Y Era además- mejor, un motocross era mejor, ¿verdad? Que andar en esa Claro, Mercedes. Es además- verdad. Ahora, Además- ¿cuánto Es cogiste? verdad. No, nada. Por eso que yo nunca te he ofrecido, porque yo entiendo que tú vales demasiado y tú tienes que darlo gratis para mí. Señores, Porque te señores, gusta. Que, mira, Pío, no me hables así que te beso. No me hables así que te beso y te conmigo no Beso, relajes. beso, No, hombre. beso. Que no es planeado como el de Honey, te va a hacer de verdad. ¡Oh, oh, oh! Dale. Te está viendo Soledad. Chiquito, apaguen la cámara, apaguen la Yo sé- cámara. miren, no me hagan eso, que yo se lo Pero doy. el apagón de... Cerramos el bloque con un beso. Mira. El apagón de Guma que le van a Cerramos el hacer. bloque con un beso. ¿Sabes por Mira, qué? tú le ¿Sabes puedes por hacer qué? el año feliz a la doña de Pío. ¿Sabes por qué yo no te Si chuleo tú ahora te lo mismo? lleves a esa mujer, yo creo que sea la felicidad. ¿Tú sabes por qué yo no te Pío, chuleo, no me Lluvia? amenazas si tú no vas a cumplir. ¿Tú sabes por qué yo no te chuleo? ¿Por qué? Porque tú vives en la zona oriental, no te quiero ver dando viajes para acá. Diablo, que el extremo, Oye, extremo. No te quiero ver dando viajes para acá. Ey. Es para ayudarte. Loco, Sí. de este a oeste son 2 horas que tú te tomas. 2 horas de camino. Y para ver a su Ellos mamá no me tiene que van a- planificar un fin de no me van a semana ayudar, no me van a antes. ayudar. Diablo. Tú y yo vamos a hablar en privado ahorita. Ahí está. Lluvia, entonces Una amenaza. cuéntame de este tipo que te intentó Nada, desbloquear con dinero. Cuando vamos a un restaurante fino, Liz, y el tipo pide que esto, que lo otro, que un vino caro, que si yo qué, que si yo cuánto, pero yo estoy bien enojada por la situación, ¿me entiendes? Porque realmente no me gustó. Te siento objeto. Claro, Quiso me siento comprarte. mal. Cualquierizado. Yo no soy así. O sea, yo tengo 3 trabajos y es porque me gusta ganarme mi dinero. Y si yo entrego porque quiero y no porque me compren. Ahí ¿me está, atención, entiendes? mujeres. No Entonces, entrego ¿qué por sucede? dinero. No. Yo a veces de gratis me convierto en un Cuando perro. vamos saliendo del restaurante, yo le digo, ¿ya tú terminaste con tu cita? ¿Es hasta aquí? Me dice, él me mira como raro y me dice, sí. ¿Qué? Digo, ok, pues ahora me toca a mí. Yo Uy. puedo manejar porque no me siento cómoda de este lado. Uy. Me dice, claro, yo voy. Es el equivalente a ponte que te toca a ti. Yo Es el voy, equivalente. me pongo en el asiento ¿Cuánto del tú- chofer, le digo, mira, lo primero que te voy a decir es que me ofreciste dinero y a mí no me gusta tu dinero porque yo ando con el mío. Fue y le hablo mi cartera. Uf, llena, full Yo hasta fui al arriba. cajero primero. Tepe, tepe. Cuando vamos, le Pero digo, el momento de esto no fue así. hago Ajá. la primera parada y freno en un colmado. Pido 2 cervezas. Bien. Fue, le digo así. Dos repúblicas. 2 repúblicas pido. Bien. Cuando voy saliendo del colmado, el tipo me dice, de que joven, usted no de por aquí. Digo, no. Me dice, pues cuídese, protéjase. Me dio risa y compro 2 preservativos. Oye, por nada. Por si En acaso. tripa, en En tripa. tripa compro 2 preservativos. Llego, le doy su cerveza, la destapo con la boca. Y sus como dos, toda y una sus dos dama. panteas ahí. Y los 2 Toma. pantés se los pongo en el bolsillo del saco. Le digo, agárrese ahí, Toma. hermano. Eso es suyo. Y le dijiste, coge el que tú quieras. Pero que yo voy con una mente de hacerle un daño. Claro, Yo no porque voy le compraste unos pantés. Esa vaina es como que para preñar obligado.
El panté es más que un condón, un embudo. No, porque si a él le gusta los motocross, ahí era que se iba a quemar goma. Un tubo de bicicleta. Para que no sepa, el Panté coge aire. No, pero ey, señor, mal de Pantay que vino renovado. Lo renovaron hace como un año. Ajá, ¿y Claro, cómo? renovan la presentación. logo, todo. El logo, la textura, renovaron. ¿de qué Y, color y es? todo. repintaron la pantalla. Es el mismo bajo goma, pero la presentación es más bonita. El Señores, Panté huele como que quemaron una goma en la agua. cuando Los voy, pantés huelen como cuando alguien no sabe manejar y baja de jarabacoa. Diablo. Loco, sí, como quemado, ¿verdad? Con los frenos. como quemado. Yo bajaba así, después yo supe que tú lo pones en ese y baja con los cambios. Yo bajaba era con los frenos. Oh, señor padre. Óyeme, Así se pierde un patrocinador. cuando vamos, yo voy rumbo para mi casa, porque acuérdense que yo estoy de este lado, yo no conozco Claro. nada aquí. Ya. Cuando voy rumbo para Santo Son Domingo Apache. Este, me paro en un clavito, que la tipa desde que me ve sabe lo que ella tiene que prepararme. Uy. Es un combo que se llama Bin Laden. Él me da Bin Laden a mí y el otro es la bomba. ¿Entiendes? Bien. Ella me dice, mía, lo mismo. Digo, tú supiste, pero heavy. Bien, nos sentamos ahí, traen el trago envenenado para el pana. Ya. El tipo empieza ahí, estamos hablando para hacer la cosa Y rápido. tan que igual el otra vez. Yo veo que lentamente esa gota de sudor le va cayendo así. Fue. Pero era calvo ese muchacho porque le salió de aquí. fue. Empieza a desabrocharse aquí, esto, lo otro. Y ya el Pero tipo- después de tomarse la pócima. Pero fue John Vina que le dieron, porque No, el diablo. Te digo que la otra era la explosión. Yo tenía Bin Laden y la otra era la explosión. Lluvia Dahmer. Te pasa un trago y ya tú eres de ella. le está sudando el caco ya. Vamos para mi Cuando ya casa. el tipo está hablando en corrido. Pero fue un sancocho. Cuando que ya le- el tipo está hablando en corrido que no se le entiende nada, me da miedo mandarlo solo para su casa porque el tipo está borracho, Claro. te estoy diciendo. Ah. Ahí me topo con un pana mío. Le digo, mira, ayúdame a llevar a este hombre porque imagínate, yo no puedo llegar de que a esta casa de que con un hombre a rastro. Cogemos con el don para allá, para atrás. Para atrás otra Su vez. casa. No. ¿Tú Pa' sabías su dónde él casa. vivía? ¿Tú sabías dónde él Yo vivía? le, En dije la- que, yo le dije que me mandara el asunto. Pero En era, fin, era un es- maratón. Óyeme, cuando vamos en el camino, que llegamos a la casa, él me dice, di que, more, tú puedes parar el carro, la jipeta. Y me dice, digo, mira, yo tengo 6 minutos parada aquí al frente de tu casa esperando que tú me digas para bajarte. Cuando él intenta abrir la puerta, que no puede abrir la puerta, le digo, concha, le vamos a intentarlo entrar a su casa, no quiero dejar a este hombre aquí solo y además este vehículo hay que entrarlo. El pipo, ya un megataxi. Cuando vamos, el tipo hace un desastre en la sala, se ensucia al amigo mío. Oh, wow. Oye, lo agarramos, lo cargamos, estamos en una casa ajena a las 2 de la mañana. Claro. Y salen sus hijos. Cuando agarra y yo llevamos al baño, ¿Quién es ese? le estamos quitando la ropa. Ah, entre tú y un amigo. Entre yo y Esto un huele amigo. bien. Esto huele bien. Esto huele a trío. Yo En sí- eso, cuando le estamos quitando la ropa, espérate, se caen los preservativos. Ay. El amigo mío coge los preservativos y se los pone en la boca porque tiene ropa y tiene el tipo, ¿tú me entiendes? En eso lo estamos tirando ahí, le estamos quitando los pantalones. Y ahí él empieza como que él volvió en sí y ve a mi amigo con los condones en la boca y le dice, ay hermano, no me haga eso. Ay hermano, yo no soy de ahí, por favor, no me haga No me eso. violen, No, claro. no, por favor. Que yo siento que Y esta él con- entrevista está haciendo como una evidencia para cuando mañana salga el caso contra Lluvia. Yo digo, no, miren, yo di mi Yo testimonio. testifiqué ya. No, yo testifiqué. En eso él empieza a pedir auxilio porque él ¿Hasta cree, yo? él cree como que algo malo va a pasar. Y tú ¿me dije, entiendes? entonces, ¿qué tú haces? Dije, mira, yo tengo un chin de cloroformo. No, yo tengo un ataque de risa que no puedo porque es lo que cree que mi Lluvia. amigo lo va a violentar. Claro. Y lo que lo estamos tratando de ayudar. En eso viene una doñita, Ay, Dios mío. hasta con un rosario en la mano, pío. Ay, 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 ay. Y viene y dice, ¿qué es lo que está pasando aquí? Digo, mire, doña, piensa lo que usted quiera, porque si yo le digo lo que es, usted no me va a creer. Aquí estamos ya en un desastre que estamos aquí. A ese hombre lo violamos entre todos ya. Y tú no me dijiste, dije, doña, lo malo es que no está viendo así, lo bueno es que hay 2 condones. Así que usted- Lluvia, Cualquier cosa de la que y sabe. al final le dejaste todo su cuarto. Le dejé todo su dinero. ¿Todo el dinero? Todo su dinero. Se lo ¿Y no dejé. se usaron los 2 preservativos? No se usaron los Pero no, al menos con él no. No, con él no, con el pana. Con el pana. Porque parece porque tú lo llevaste. Tú dices, si él no resuelve, Claro, había que eres tú. había que asegurar. Como la jipeta, una como Claro, repuesto. como Así repuesto. que de consejo le digo a los hombres, no se acerquen a mujeres por dinero. No todas las mujeres son iguales. Este es el consejito Pero- de esta anécdota. Bueno, creo yo que- nunca lo presioné, perdón. A él le hubiera salido más tranquila la noche si tuviera cogido los cuartos, porque él terminó real. borracho y en cuero, pensando que le iban a abusar. Y no le salió nada. Y no le salió nada. Y tuvo que darle explicación a la doña de su casa. Yo me imagino- Que no sabemos si era la doña de su casa o su mamá. Yo me imagino a ese Claro. hombre el otro día despertando de que diablo, Ay, ¿quién me Dios. manda a juntarme con mujeres de aquel lado? Loco, yo dejaba de confiar cuando ella llegaba al sitio. Así que le preguntaban lo mismo. Yo decía, Sí, ya yo, Yo me paro y me voy. Yo me desmonto. No, Loco, confío en yo no nadie. me tomo eso. Ah, Y combinar con la tipa de la bebida. Claro. Es que sepa, es que para ahí que de una vez te dije, mi amor, de aquí tú llegas para tu casa, ¿verdad? Heavy. Está loco. Uf. Óyeme,
y ese hombre gastó como 16,000 pesos en una cena y yo con 350. Lo Resolviste. tumbaste. Lo Con eso lo mataste. Fuerte aplauso para Lluvia Correa en el Open Mic. Dejen comentarios en YouTube. Regresamos en breve con más.